Pasaltha Kaphluana Bung lina he pasaltha zepui hian annawa chu anorin anorkal to don tipo an hailova nu ber phei chu alawm rualin engin emo amol ngei ni ti hriat takin atap tlai var deuh thoa atuk lama po sapuilu hi lalin a aizuya tlangphal ruai a the hiala he ni chinchia tlak takin Kaphluana ni na dik tak arunin lan tan ni po arun nim getta ani zuang zol khuate point an kum thar lo zau pui tuk an pena le to hlea an kho alen ang bokin ramlama an zau pui ngo pui han tuk dar vel thom chu a pui thin hle a u khiang lu tanen Kaphluana po ramlama an riak chota an zau pui mong lama Pasaltha chung ko tia chal an ni to wangin lo lamram an tuk ani ninga vel an hanorta ka zong tunlai zopa chira trin nga aya zau tur an tuk dar toa zau pui nu fema loram tuk an ni awangin zau danga riak tenen po buk anin zar po phachi lova jing kha chu a u chuan vo in lama zong kan mual rem lo lam so kan du angai ta dona kan tho ma angai dona wangin tite tuk chuan ibar ma te ang khai atia nilu asan main an bar thuaya an han bung zui ta chu an tang bok nen Kaphluana chung chuan na alang tak zet mai mual rem lo lai zela Kaphluana chuan a u chu awa hol pep pep tamaya achang le anuai hol masa in mual lulam atangin anor thlathamai thina hemi tuma an han thok meu hi zong zawpui chaklama omte hialin munam ti in rala an thlir dak le uak uak thina rol thar Pasaltha ni na ho theito Kaphluana lo wat chu athom po apui rem reme anti tamaya chon lama la mual annor chuak man hiala rohung ti telek lek zong Kaphluana tan eng ual ani thin lo tlang dunga niluin aliam san nuwa po an lo mong lama mual sir jok annor le ngata hemi tuma phi hi chuan a u chuan a rual phangang talo nge ni ngoi te hluana katha in apat si lo chea achang le kadip tama jok che in ka hriat tak chuni ko nge chome kalo han dap mai tang kati ati tange ngeya Kaphluana po anui saka a u aliam nuwa han troi zui le ta tak chu leng len hun thleng rokin arikin arile tarem rem mai zau dang mi te chuan Kaphluana lo wat thom chu rammi te lo wat thom emoti in an phok man hlea mei cherte chi in Kaphluana te lo lam thlir tur chuan anin hot buk ta hiala ral kata Kaphluana lo wat an thlir ta troi maya hemit lai tang hi chuan mani na chan pual ne taka thok thei te hi Kaphluana lo wat ang mai la ni che chuan le ti tong kam te an cher pha ta hiala atuk lama po ni lulan chung an nor le a heminit lai thimlim hian an na pui chu an zo thei ta hial mai a u chuan kan hala kan zo ta bok nen zan lama ni sela kolama kai mai a thalong mo a hantia Kaphluana chuan nang zongin kapa nang chak te dapsak ingai ta nen lohan hong ta langin kain rinok le meilam sial kong tur te karon sian ange ati ol sam ta eta a uin aliam san nuin a thalngul te le a feite chu a en fel te te a atuk jing taka sakhira tlan chu azuk chang zui ta a awan nei asiamin sakhituai nal fashan hi a kholum dera an buka arep diam nuwa chuan tuk chuan barin an ha chol le ria fere san hun vela zau pui mun sang alut kol par para mi thai le pachhe te chu asakhi rep te chu semin akan kual ta veka angai poimo ber thokmo ber nia a hriat pul tu ka te lo chin atangin abun pui zata nilenga abun pui nuwa atuk le apo tiang bok chuan ami chin che bik te lo chu anor pui le tangat ngata he an nam lu sei nun je moi tak chom nung chunga pui ngai a pui la hian zau tang zo ma sa te point midang dang an pui ve mapa an lo an zo atanga ni lina chuan zau pui lo sang chu anin dom kai fel theita a ani ngana tlai lama an hotlang ta diala an ho konga chuan ram phachal pa ho te le tlangwal te chuan sapela chulam an rel phurhlom hlea Kaphluana po athian komber ni zuita dar buang nen hemi tlai hian anin rot phur hle ani
dar buang anen an ni tiam athlem nan ni ni alo ma wangin Kaphluana thaza chuan an ko mar mola sakitlan bi tumin achuaka awa ni hian ara tlan chan hol ero alo tlan ho lo ti chu a mumaya Kaphluana makti a hoi phok ang reng hlea ma se an ko mar loi luite pakhat kamara atlan dang chu bi zui tumin tlak lom dewa a her thlale ta a chonhulam ani to wangin abe sei ai ma sakhi po chon thom aron nei tamaya thangte ado zo man thram tia chuan asa chanin thom aron nei ta si chu apur ta hle ma se sakhichal kinal zethian ara tlan aron tailu thadu ta ho lo maya thom aron nei masak na zon la aliam san vut tamaya arin lo lam lama atum thumnan aron in herle chiela atan lo kho narem chang ani ta lo kermai a fei pui mung chu han toi thuak thuaka ma se asa chan ber hian a khan aron thlak ba ka kor chelama tan a kho sa tlathi Kaphluana tan lo kho fu chu thil har sa tak tur ani tareng mai a khan ngai aron zole donarin lo na anei zui ta sia chuan a han hel le a heti bir zonga a hel le ta deuh hleka hian thum khat chu tho khat nan ti in a fei pui chu a kho chuak ta a hemi tuma ero awan nei seng ta ho lo maya sakhichal fing tak chu chak zetin aron lim chuak ta maya Kaphluana chuan kor chelama azuan pheya aki chu nal atingang nge ni kan khati don mo tia phun sapain athang te do mautlon chan ve don sang tang chuan azuan hian azuang thlata a sakhichal tlan na lama chun chak zetin alim phei zui chu ani tamaya heti a na lama hian kor engemaw zat chu a hel man tareng Kaphluana chuan asakhi lim zek reng chu voithum lai a han khal mana ma se sakhichal fingchin ti taka ale khalna lam chu tum ni ain hersan man tlat maya atum thumna po alo chan zui na lai thing tuluang chu aron zuan khum man rama Kaphluana chuan a fei pui ero alo kho chuak man le taklak lo ui takin athlir liam le ta nge a chuta in pedru fan to chung chuan atumna ero ala beidun san mai du chuang lo ti chu a mela alang reng mai sakhi chuan an kholwan hual tu luite kam chu shrutin chu hoin akol san tamaya chu minu tang chuan chakmang khengin han kho zui le tapur purmaya apalchina lo eng po chu Kaphluana ma po chuan atli hin atliak ta boi maya akor tlan thlen le chi azun khuma koi le ta zo chuan thlanglam atangin a hual zui le ta a ma se a hual lu tumna kham dung seivak lo noya a khal lu ma chi in sakhi chuan an khodai lama a hersan le tamaya chuta meu zong samani se hual ne har ati to hlea an khotlang bul thut atanga mol in kho chawa chuan an hanin kai chhota para heti lai takhian an thom hri amak ti taka lo hoi ha lalfanu ngur sing pui le athian nu van pui te chu an thing e lai da in an ngoi dun takar maya an zinga uber zaliri po lavin aron tlan che chho dora an thian tum chuan an khodai hlavak lo le mual nuam zeta hian thingpurin an kalni tin thin ngurpui po lalfanu mani se athian te zui hian achuak ni tin ve hi ani bermaya anuam ti zong ani chuan ti in anu point tuntuma po hian akhap du le talova apur tok nen a han bor ho ve lai thin hi an khomi te la in munam an ti thin hle ani ngurpui chuan oi kuwan pui kan thlang loka thom om le thin chu ati le thina van pui le hlir te po chuan nuam an ti chi lo nge ni thinga lon an rotta a an hun lai anga hi chuan lu sei nam te nuna hian sapui le ral hian mun thuk tak achan tlata wangin ramlama thom an thria chuan sapui nia an rin chuan thinga an kai vat thin sapui hian thinga tuma alon khung ngai lo ti chu an ngei dan nge tak ani ve ani lalfanu ani ba ka an jinga no pangber ngurpui chu athian te pani chuan kiang kunga an han hlang don roka ani la tleirol kai tan tir sa input mum nal tok zet ani ba ka an jinga leiting ber ta sia chuan an zo don talo maya abik takin among bor lian zeta wang chuan an ti hlei thei talo tlat maya an thom hriat la in an thing purna mual aron kai ngei don alan si awangin upaber hliri amang ang to tak zet mai ho oi ngurpui thing tuai hi in hol kalnan lo mang velangin in hoya kan ron dom don chenia tuntuma tan zong imong vong lutuk ta hian har satna min siam ta hial ani hile a han ti sapa ngurpui po atang ve na sat ta hlea atopa zong thomin an thlang mai kor
aron thlen to hial ta ka chuan anin hlang kim theita a thom omna lam chu rang takin an thlir takhiawa ngurpui hlau da tuk phei chu a khur dar dar to a liri le van puila an thlan abol triama ma se korkama perkai buktak ron chinging luai kar atanga ron duk chuak chu sapui emo ral emo ani ta der lo mai sakhi chal mam nal zet le kinal zet lo chuak lol chu an lawm talutuk aniang chu an auta chel chul maya ngurpui mol chuan oi karei kuhlir kadu lutuk khite alo ni reng khule ho u chukila imanang u ati chel chula van puila chuan chukmai tumin an hnoilam chu athlir tangal wata ma se sakhi chal nung loka ron kho lu tapur purawang chuan an tong zuin an au zui ngam talo khermai chu rol tharla chuan a eng aya chuan khatia in lo au chel chul tak chule ka in thoma ka khan pirsam tuma ain herdon khamo aron ti deu ngata Kaphluana hian an ni hola aron thlek du der lova asakhi lain chu mol lam apan zui tur mol chu an ni ai na ngai poimo fe to zo klat ngurpui chuan akut zum zum sal chuan aka a hup ngal thaka ama point ain hriat thiam lo zet lo thleng tu dawanga Kaphluana mel an mu chu akur ngal dera angai tuna achiang rang chu Kaphluana hi alo mu chiang ngai mi alo ti mol hi ani zui ta a an no pan lai thila anin kom ve thin lai ang ngot kha chu ani ta ho lo mai a thian tela an jak em maya Kaphluana point an nuai aron pel thuak nuwa chuan sakhi zuang liam tur chu chaklama ale pel zui zuaya an ni thian thum hmunom tila an meng fi hlom takal kal hleya abik takin ngurpui mal chuan Kaphluana chu a hlo chamang ti chu a hlau fal hle don ti chu a chiang reng ani Kaphluana chuan a chakmaya ting tuluang chu han hel zawa aron duk chuak zui le che chu a han zuang kang ta a patling ban pil zeta sanga a zuang kang ta che chuan a fei aya a chem tum chu a roi ta ngeia a zak kaw zok khopa a chem tum a han vai ta chu a ro pui ti pialam anita a thlang mautlon ai ma azukla kor chunga han zuang lu zui le ta lo en reng tu ngurpui le a thian ta tan mu nom top a thling le ta tak mewa enge mori thum zui pop thom la an hre zui ta ngala chuta chin tuibun muam da chan ve potling lova thom an hriat le chu Kaphluana ron letin perkar aron su ong thom chu ania Kaphluana ron chuak chota chuan kha sakhi chal ngei kha aken hnung le ma phur kopin ramshuin aron ipte pui puak tanol nola asa nalai sakinak le angong te chu a hek de duai maya an thing e na mual rem lai aron thlen puya china sakhi chu angat ta hnoka aron hoi kol zui thuaka an ni thian thum thingkak puya an lo thu far chu aron huwa e khai nang ni thian zo chu lo ni cheu chuan le ka tum lo lova kan vin ta cheula nuam ka ti ta lo hle ani an tia liri lawm le hlim box si chuan an nui le saka keni jok kha kan at luata isa ichan tre pha ta khale nangla kumlama ka chang dol rol ma nila zuang zol Pasaltha chuan abak chu soidu lavin anui zui le tavar vara ngurpui le vanpui te chuk mek chu liri chuan han haufiam nak naka leya an chuk nuwa chuan Kaphluana chu liri le vanpui te chuan an ron finta a liri hnunga zel in phen tlat chunga ron chuk ve ngurpui ero angoi tlata liri dar chumlama Kaphluana chu jak chungin a en le rek thina Kaphluana eroin ama chu enbik angin langlo ma se liri phena among bor vong tai mai liri point a hlia sen ngang lo lang thin te aban chum bat mai le apuan bi kara a chon zen thar te chu a en rule thin lo phal ho lo liri le vanpui te lawm nui le ar thin chu alo chai le char thunga ngurpui lain aron en velo emoti in alo en ru reima ma thin chu ani e Kaphluana chuan zai hian sakhi chal chu aram hrui cha chuan angonga an thunga abul maya khiang toya chuan khain avun chu apot hlip ta pora na thil an lak le nuwa an pha zui ta pa chuta a koi le zui thoka ngurpui chu mel zau pa chuan ho khai nang ngurpui a kai zatha hian lo pot te khai nang vanpui na kha lo pha ve ta langin kan che thuai lo chuan khu atlai mai do ne an ti sapa ngurpui zak talu tuk chu a trim deuh oi thei hiala
uber hliri po anui ta sak saka adar phena la birutlat ngurpui chu mel zo pa hian a han hril ruzui sapa ngurpui la atang deuh hlek thung ma se hliri hian aom dan le Kaphluana te om dan amu mai der lova mipa po mipa satli alo takle adu na ti hlotling du ngat chi chuan ngurpui chu han tir non le tangata chu athunon meu zong lalfan du om el tiang po chuan anil ngam talo leya ngurpui chuan kun deuh tlat chungin asakhi kaiza aron dom nuwa chuan abob te chu an phok ta hlok hloka adar le alu te alak vel nu chuan ako chung te po na thiala funin sup mai thei turin asiam zung zunga asa te chu mum hel holin achan zo thuaya abob le lalsa bik tur ti lo chu fun mai olsam turin achan sa dapa na thiala mun lia achep sang zui zata inza thlapa asem zui ta la chu nula pathum te makti ani le ta hleya chu aya lamak le ta pek chu Kaphluana ron ting zui wa chuan an vai chuan han enkul zui tan dana atop nan ngurpui lo zak kun nu nap chu bia in khaile abob lo dam tu ngurpui hian adu han thlang ma sate se ati tamaya ngurpui zak tal tuk chu tlan chit mai du om mel hi aputoa liri le van pui te la nui za si in sum ngai nen an lom mel le makti mel an mu nom viau ome Kaphluanan atur zui le ta ka zong ngurpui chu akun niam ta nge a sa che zinga ama nei ber tu chu akok ta rama atota liri le van pui te chu Kaphluana chuan han thlan tir le a liri ero nula pa ngai Kaphluana te aya u hret ani bok nen ani chuan phung thu tak hian a nangin ngurpui itir ma sa to sia keini zong ngurpui din mun anga ding kan ni velo hi alo ti thuaya Kaphluana nui zui sak chuan han thle kha a ngoi te ku hlir sa te zong khuanu mal tin zar zo vele ram thin tan hian adang la bo love ati zui le tamaya liri point van pui chu han mel le zawa athu anga an ti lo chuan Kaphluana chu alom don lo ti chu an thra thiam to ni an hanin sem zo chuan khai ke zongin hei a check kha le ako chung hi zut vai kalangai tanen luite lama kaliam le mai tange nangni zong in lama hongta ulangin hei khuala atlai don done ati zui le ta sapa athu ang chuan lawm takin anin tran thuaya Kaphluana po luite lama sako chung sutur chuan aliam zui ta ani an ina mol kilte an lo om nuala apa hova an ti tuilai apo cha alo awang chuan ngurpui chuan anu apan ma satabera anu line alo nui ver vera afanu hi a thian te zuya akal bo hian alo ngai man hil thin anu chuan boite lohote ithing ai phurla na tuklama kan pho anga reilote arapa kan rep kai anga fura atangkai le don e mai alo ti sok soka ngurpui ero chuan anu chu en kal chung chuan apa tilam chu han mel le zawa anu bengbula chuan kun nain nu sakhi safun lian deuh karon hona sin ati ta sa sa a anu makti chu a hoi phok ta hle maya afanu duat lai hi ala a ve bok nen ani chuan tu te sathang ok emote hi alo la mai nge ni ti te chu lalnu ngai tu na chu ani boite khoilam sa ma nang ni mu pha ka a om lo chu thu san ni sela nang ni me che te tan sahon turla khoya vo om ngai sui alo ti zoi sapa ngurpui chuan nu ti le anu ko chu han rual thaka a bengbula bok chuan zoi te hian a hril rule ta anu lawm le makti chu anui ta vara afanu tele an ko Pasaltha po an ko chuan tolol Kaphluana ten sakhi an lo in sem chu anui lam te azata hi ala anu chuan asafun chu taplam apan pui thuaya ngurpui po van puin aron au awangin tuikurlama kalturin an liam zuita a tap chaka lanuin sakhi sarang fel taka chansa an urtlor zuita ler chu mol kil upate line anin zo chok chena lalnu la chuan nui se chung hian sa tha akap tu la thup tang kati ati mai zela an mol kil te chuan an fiam zui le sapa lalnu point ngurpui pa chu a ril ruta sa a achuti tak china chuan lalpo chu anui ta suka an boruak la thup ngai deuh si lim om taksi hian lalnu le lalte hi ati lim kher mai he minit lai thim lim hian Kaphluana pa puchal ji ka aron chuang kaya lal sachia aron pai pon lu ta ta
helal sachi hian an fanu sahon kha a hril fi ngal hlea he mitla hian lal le lal nu te hian in thup taksi in Kaphluana pa chu an lo chiu au thale molkil te po chuan Kaphluana an fakna thu hla nen an rizui lai laya ani puji ka po leng len hun thleng lai lal ina hian atap khumuang ve ta nge a hemi ni tlai tang hian liri point Kaphluana le ngur pui te omdan aman thiam chho hlea ma se ngur pui hi ala no pan deuh ba ka an lal fanu tu dron ani na hria in helam thu a soi pui duri lo Kaphluana po mi pa ani na angin abula eng soi lawa ngoi ri chi ani deuh leka he anom dan hian an kar ero adai dang pha in arin om chi lo zan khat la eng noya tui an choi lai ero Kaphluana chuan tui khura aron nang fu le tamiela hem zan hian Kaphluana le ngur pui te hi anin be hau lo tui kang hun ani awangin Kaphluana chuan ama saktira liri le wani le ngur pui te hian arukin tui ero an thal kha sakman vekani Kaphluana u chemji ki adam samlo awangin Kaphluana hian tui a choi ol lai tak ania hem zan hian thla eng rai noya ngur pui te thian thum chu tui khurtlang lungphera an thu khom tala Kaphluana point tui khur sir vela ngakin savazan riek te chu avele dan thina ram parwa pani lai a perthlak nuwa tui khur lama aron let lea aman mo lo thu te aron soi zui sap sapa ngur pui point thla eng popek noya ani chu alo en uluk le ta view mai engama chen an nga nuwa tuipo anin thal khatta a lir chuan keni zongin kan lo han hong san tamai tang chekati hey in bole lusuk te idu takin chingal fir ka ken la hi mangtala idu hunaron hon zui tamai che atita Kaphluana po alo nui saka aram kal chu luite ain tleu to thu te asoi nuwa lir te po chu anin zui liam ta a Kaphluana chuan atui chu han ban vuta ma se arin lo takin alo khatta vek sia chuan makti deuh takin ngurpui te lo liam ngurpui te ho liam na lam chu han thlek zui ha a ngoi rengin anui zui saka thatho takin in lampanin akir vele ta a hon konga nula rol le tlangwal atok le tanuala anni ho an omlaya midang an lo kal lo kha alom ruta hle in athen nuwa ain siam sok soka zolbuk lama aliam zui tha thuai chuan lalmuala athian kobber darbuanga chu apan chhota a darbuanga point zolbuk ka masak nge tha anga atleirol hel deu thang tua ki te in tia du alo thlantir vata tua ki te in lama nge ti in Kaphluana chuan athian pa chu hrethiam takin chimloi veng lama aliam puita a hemi zan hian tla a ena wangin mi serla kai ngai lovin antei hoya tua ki te ina tlangwal dang te leng ve te nen an ritalai laya an kho tlangwal te chuan Pasaltha dik tak ani na an zaruk na ero Kaphluana nuam ti zong ani talo hlea a aya u le tlangwal phanchang lam te thleng hian ama chu an ngai chang rudeu ti te chu a haibi khaulo tua ki te kom ve tu tlangwal dang te zinga hian atong tam lo pha ta hlea leng hon arin an no hon nuwa chuan an thian dun chuan zulbuk tleitlana an han thu dun le ren rona amma an thurot ngalmal chan zai bokha an rel dun le a an ngalmal chan hol hian an khotlak lama basra le eng emo anor fo mai thu te chu an soi tui hlea a khan la tu main an la hriat lo awangin atlat na lai hian achuak tam viau ti po an ni thian dun hian an tha chiang viau to Kaphluana chuan an Pasaltha silai chu ho ain ti in a feiman thiam ken athlang ta zoka darbuang point an hun laya riam threiwang tak silai chu ken mai tur nei hek lo le feile thalte chu ama chuan ve tho mai kan Pasaltha ku sela silai la chuan an nok tariau che in hre ta sia ichem le fei pui iman thiam tak zok chu ichuang zui tariau mai ka ti thiana ti in a han fiam ta zawa Kaphluana po anui saka khami tum khan silai chu keng ta zok sela chuan a hlo cham hial arin thu te chu fiam thu ti takin a soi zui ta sap sapa zan reilam tu amuzai an rela atuk lama ti tur mabak pur om fu si ma se asuala sul chu ngai ngalmal an pel don wangin lemtal chin jong angai renga ngalmal te hi jong an hun lai riam ngai toin a hu hawa be chi ani ma zoka ma se an ni thian dun rol thar thi san lum phat main heti an pani chowa be an tum tatlak thian an thazat ziele fiana nei chin an chak ziah alan chen tir viau mai
hemi pialama an khuram tha hian sa a chuan sat tute mai pawhin a huwa wawak dual levin thian hawa in bok rangin an wa jok fo tute an soi fo thin renga heng wangte hian midangte han som vak zong sakhan tha an theve tho don ti te chu an ngei dan ani hemi pialama soi tongin sakhan a thathlom awangin som anin thlasung pa ve deuh hleka ani na taka chuan an khorama sa aloi that awang hian lai tin hian an khuwa hian salunen kot chuan hla do cham thom an thezi ani achang pai chuan tum som lai te hi riat tur a om zur zu thina heng awang te hian thian dang sakhan theve tho te som hi in thlarun om tak chu ani renga chu mai ba ka aya u te mit mai ven tur om lona du to ka sapatal chin hi an chak ru ti chu an om dana po a riat reng ani atuk thim chin tika Kaphluana chuan darbuang ate in pan vuta an pania chu awa tum an ni awangin min an hmumanang ti te hial an hlau deuh darbuang po thalngul le abom nen feipui nen aloin peisa atwa muang to lovin an khotlak liama an pil ta thuaya mual le tlang engemaw zat an pel hnuwa an tumram chu an thlenga aram an han chuan phathian an sachan tur kaina ram chu a om hli in an ria darbuang chuan buk an sual masadon nge niang ti in han perona Kaphluana point an thlangmual te zo ka luite kam chu pan ila ti in arot zui zata nilu alan main julai chu an thlenga an han chet buai zui zat nu relo te ri atul takin tia an sual buk te thatak chu an peita dera tuk chuan me atan ti in darbuang chu han wak chuaka Kaphluanan an buk chak tur thingle tui alo join alo fom khom thunga mase darbuang che chuak ta hi aron tlan ki rangna satamaya abuk ron kai ta hian ngoi te hluana karin angrengin hun hi kan mangdonin alang talo riu mai kati a han thole hlapa kulai mai akuan changpui le rohong mun bit chut ka zukpo a achunglama la ngopui chu ain zar thim rui mai kati akara te chuan vasit thlok chuak chuan chulai chu an tumlu awangin ka han ve ka han tia maro chu changpui hung lian tak le rohong kar kan dai ta chuan kan ngal tlafala nu ma chu kamuta ani ati tamaya Kaphluana chu apurin anui ta saka darbuang point ngalmal nu ma chu athar ziate achangpui bul norna lai le basha bul anorna lai te chu arim alanam ome ti thu asoi zui le ta zata rang takin anin siam ngal zata akhan lu birulama marlam seta tangin an lut thlata a darbuang soi angei khan an bu ka tanga mual khat potling lawan hnaya chuan rohung le changpui mun bit tak chu alo thim thlaruya akara thinglian takin azar khu baka anuai lam athel khermai chung changpui le rohung kar vela leite chu khote vok rual in buana ang mai moi hian alo phut chiu dep dup maya aniak lian tak la mu thein a khorkel kul hi ani taber maya an thian dun phur talu tuk chu anin ngok le sal thina atlat na nu reng te hi achu san lot ani ome ti tur khopathar vek ani Kaphluana chuan thola khal pa chuan khai atlat na bial chin hi wa hulta ilangin helairam aliam san na khan po kan mu mai ome ati zui sapa arot ang chuan atlat na bial mual te chu anan hel thuai thuaya tlak lama achu na laya aniak lo chiar le dep dup chu an mule ta achim kho lama anan her chole a helama ero alu na lam ani ti ria takin aniak lian tak te chu alut lam vekani helai mual hi azau deu awangin an hel chole chung hian nilu po arunin vorkang dora an buk le lam an lu le dona ero an van nei na ai tur nge ni thil mak deuh tak an tok le taklat mai mual top chaklam luite kama an lu le la hian luite kam rai ruang hun pikar chu acheri deuh suta an hiakin tlak lam epa achuak ti alan tir to lai khan helaya athom an hre taklat thi mak an ti dun viu mai rang takin Kaphluana chuan darbuang chu han ngok zawa iperkai thuai te angkhai ti in abul maya thing tuluang dungchen vela sang lawin khangkang chu akong nu zui zata darbuang po azuang kang nola Kaphluana ero azuang kai ve man tangang lo ngalmal sum som lai lian chuan Kaphluana din na lai chu aron phin thleng chu ani tamaya azang muldin chunga aron dei phei chu akolin alo om thokat tila alan na ani
Kaphluana in her zau chuan an bul maya lungphen chu a thleng mana dar buang a point a thian pa chu thlop man tum zetin a thal fang aron chu man reng to ngalmal phin tlang pheita chuan luite chu adai tlang per thla chuaya aron in her le chia chuan Kaphluana lungpui phena a loading kun ngal mai chu aron tin zon zui le ta chat mai dar buang a po room dat chungin aron zuang thla zui zata Kaphluana bula aron lut ta chi atia chuan ngalmal point aron phin thleng zui le ta zata aran na rang lutuk takin dar buang a thalfang a thlok vung ngal zoka chuti rual chia chuan Kaphluana feipui po le rula a thlok le pheita zuaya ngalmal ron phin laklo po din tumin ain tlo khal zui na sat hlea ma se athapek na takawangin aron tol phei zui lo thei to lo leithi le na thelte chu aron tol na lama chuan patling ban pil pilasanga aron in vor phei ta urmaya ring zeta angek roi thomla a khok liam rui thei hial mai Kaphluana te thian dun po anin then ngal phoka dar buang an luite lam apan line Kaphluana chuan cholam apan thung kha ro mo keima dar buanga sale rala kutla thlon ngai lo tia dar buang aron in ro sa out thom chu Kaphluana room dat thomin azui zata lai le laya an hanin nor thleng tariap mai hi an munom dan tur chu sawina siak talo dar buang an a feipui a hol zoka Kaphluana point ngalmal dar chumlama a feipui bur vu chu alo pot phoi man reng to ngalmal thin rim nge roi chuan tu zok nge phin ma sak tur the to lo chuan a virta thuaka angau sei le riam zet akam sir china ngot po khap aya sei laron lor chuak khopa sei chu le zok kopin alu chu alen kual na fer hle tamaya rol thar pani te la in pakhat lam a hoi line pakhat zok chuan arem laya alo chun man zela tiang renga an han noi chilta a hian ngalmal beidong thin rim chu luite lampanin angek thata ruaya ma se ahliam thin hiang nuangkara a chaw zui deuh tlat to sinen ama tu te la chuan an ron nang ching zui le ta thowa rem the takin tlam tia ta lian lungpui in sir khep kup noya a virlut ta ram ero a him pha ta hlova ma se ama bitum tu te laka tang hian chuti maya tal chu a har thal to don ti chu angai to phave hial ome ngalmal lu na lai lungpui kar chu an bi zui zata helai lungpui income ki ber bur hi alen nomba ka anuai pu ko lo om hi mi ring ta tan chuan niam taka kun chunga lu angai na tur lir ani dar buang a chuan lungpui in sir khup na lai tlak lampang te chu a hel ta vuta aron let le nuwa chuan tlan chu theina lai tur jong a om na meu ome maro chu mun thum laia lo kotlang kar te hi chaktaka tlan chu mai theina chu alani lo deuh chuan ka hri e amar zon taka son thingzung thlar kar ting sengsung a om thunga chulai kar chu atin zon ero zongin kan zui ngai ia kopin a chuak thui theidona ka hria chuni ati ta sapa Kaphluana chuan meng dekal chung chuan alo bu khum zawa aron dak chuak le chuan ni te se du thlan tur kong khat kan neia aliam nual chung khan ama alian thambok nen atur ala fei via wangle kein helama tang hian kalo chang anga nangin marmual a chu theino ko zau ber chu lo din chil te khai atita a dar buang a chuan a thian parup na chu mak ati deuh hlea chuti atlan chu theina lai chan mo chu afu berangem ti zona po ama alo lut zui zata ma se Kaphluana rot na nge ti in alet le thuaya markho mol lama chan khana alu le la hian Kaphluana point a che dan tur angai to fel chi ti ero a hre phalo thung lungpui kar noilama ngalmal thinrim phit dut thom chu dar buang a chuan angai thakhiau renga a feipui po le kho wa chungin aron tlan chu na lai tur oma arin lungpui kar chu abi ngat renga rei abi main ale lama tanga chang tu Kaphluana chu aron aw thata Kaphluana chuan kha keima karon thoke buanga lo hla lek suang che tin aron aw thuta aw thom are lotia chuan lungpui in sir khep khup noi lampuk chung chu athum zui ngal pop tamaya ngalmal nge thom po ari rum thei hiala hemi chuma zethi chuan athom la anakhat bok aniang chu dar buang makti ameng ko thei hial mai dar buang chuan kunin lungpui kar noi lampuk chu han bi thuaya a hlo angei na chunga chuan Kaphluana chuan alu lu khung ti chu amu chiang kher mai kunin Kaphluana hian alo chun mol toa
ngalmal poin phin thin ma se Kaphluana hian a fei pui hi a rol man zel ti po a mungal ngei ngalmal liam tur mek thom ana sarem rem hlea dar buang apo zuan lu ve tumin a ko kolama a zuang pheidora ma se Kaphluana aw thot thoma ading chata he huna hi chuan Kaphluana hi ngal chang hian angam to lo ti chu alang thokat to chaklu tuk taka ngalmal ron thok chuak chuan dar buang a lo chana lam chu aron pan tangeya anhunga Kaphluana poin alaron chun zot maya ngalmal ron duk chuak ta chu dar buang chuan alo chun tangheka atlum lut le zuk chu Kaphluana chuan alo chun chil le ta si chu ta meu jong ngalmal beitong chau to zet chuan dar buang azok chu asutlang ram thayang ti be seina anei ve nge ni aron su tange nge ya ma se thui atlan man lo dar buang chuan lam thum vel le kan haya an kho zui nge ka Kaphluana po aron dok chuak zoka Kaphluana chuan a fei pui chu ngalmal bok krup to tlan le tur che ka bora aron thol lut ta thoi maya ngalmal po akong op rup chungin atol ngek zui ta ruaya rol thar pani te point an thal fang an ruai zui le ta chat asir ton tona an han sai chil zui zoka reilo te chuan azal ta ruaya athisen chak phun zui bor sungin atlu hlen tange nge ya ngalmal hi sum som zet ani baka angho asei chung chuang le anuk fei zet po alen dan le adang lam dan ngai tu chuan makti vaktur a om lo hle ya thoak hakaron ting chuak phat Kaphluana chuan khai le thiana nangin hladau chu han cham chil te khai kut noi masatula inisia isalu chanbil hi hauna hladau manga I hualanga ye antita a dar buang ero ain thlasung ta hle maya Kaphluana hian kut anoi masajok mai ti po haider silo Kaphluana chu han mel ko ka ngoi te thina ATM zongin thiante indu sakna lantir a thangai lo ve nang ngei hian isalu hi han haulangin ikut muizar ka zo zongin kalom akal kime ti le nor lui chu arwal tangat ngata atopa jong Kaphluana chuan hladau a cham tange nge ya asa ero an pania phursen chi anilo an van nei asiamin an hlotling ma bok nen nilula an han en mai point tuk chuan bar hun apel or chau alonia chuti ani chuan kholama lamkal in siama midangte pun chu tha in an hreta ani dar buang chuan kei ka han thok anga ka thang hlanin lo chol te khai ti in aliam santa a reilo te apa ho te le tlangwal mi som thum vel an ron thlenga an zinga puji ka po aron tel ve nge Kaphluana u khiang lu ta po a thian te nen an ron kim hleya chun lai pel thlengin asa te chu chanin an han boi tanak naka an zo fel velia kolama anin phurliam thuaya ni atlak rual velin khuwa an kaita a lungdoa Kaphluana ngein ngalmal hladau an aupi rai thom chuan khonotina kau khom ruya an lal fanu tuam ngur pui po anu bula thunu nap chungin tu emo a ria chian hladau cham tu o ngai thla chuan alo nui ta sen mai apa le amual kil tela mong hol ang main an phi sekta maya luka puya an wadak chuak ta duaka emi zan je thi chuan Kaphluana hian a je pui chu le in an khomei thai le pachia satui nai e in ngai lo te chu ngalmal sa hi a le kim le ta veka lan le mual kil te point sarang an chang lian hle heti la hian an ni ang bokin sapela chuak Pasaltha tang te point lungdo hladau chamin khuwa an ron thom chil rai hloma an ni point Kaphluana ti dan zuin an salak te chu hemi ni atang hian an siam na sa hleya heti mei thai pachia te tana mani salak sim aching chuak ta hian Kaphluana hi aro puina chuan a bel chale zual tak mevani